Muss do was Gscheits drin sei, bittscheen. Ich kann Pfeile brauchen. Ah, Opal. Ja gut, den verschnetz ich nachher. Soll ich mal noch das Eisenteil dort? Kannt ma schon noch brauchen. Ah, dann halt net, dann hol ich's halt nachher. Ah, scheiß drauf. Mach ich's doch lieber gleich. Ah, scheiß Fledermais. Schleicht eich, brauch ich net. Das habts jetzt davon. Schau mal nach, was da drin is in den Kisteln. Machen wir's auf die lustige Art und Weise. Bumm! Hoffentlich was Gscheits drin. Pfeile, Pfeile, ja, Röstäpfel. Kann ma allerweil brauchen. So, schau mal, was da hinten los is. Ah ja, die Fledermausfliegeln, die nemm ich mir auch noch mit. Ja, das Heilgras, das schnapp ich mir vorher aber auch noch. Kann ma schön Suppen draus machen. Jetzt legt sich das Klumper noch quer, hey. So ein Dreck da. Immer die Fieselarbeit. Müssen wir's halt so machen. Ah, jetzt is schon wieder quer. Fix. Herrgott, dreh dich halt. Ah, da müssen wir's so machen. Du kommst mir jetzt grad recht. Fix, aua! Was hast jetzt davon, du Depp? Komm noch her, Birscherl, dir zeig ich's. Was habts jetzt davon, Chrischbein? Sollst halt auch mal wieder ein gscheites Bier trinken, hä? Kann man da brauchen? Das da, ja. Hä? Ah, zweimal Knochenarm brauchen wir auch nicht. Nehmen wir mal die Lanzen mit. Haben wir eine Reichweite. Bin einmal gespannt, ob ich's jetzt endlich mal ungestört fertig machen kann, mein schönes Brickerl. Eispfeile, ja, fertig. Ja, das wissen wir jetzt schon. Und hier? Ah, Feierpfeil. Ha, wie lustig. Kann's sei, dass sich da ein Grab verbirgt? Schauen wir mal. Jetzt geh weiter, geh auf da. Hei, Herrgott, was is jetzt los? Hei, Link, viel Wasser trinken. Jetzt halt. Echt jetzt? Na. Geh weiter, geh halt rein da. Langsam nervt's mich. Echt, hey. Jetzt halt aber. Geh weiter, hopp, und. Ah, jetzt. Der verarscht mich doch, oder? Ja, dann machen wir's halt von der anderen Seite aus. Schauen wir mal, is noch was umeinander? Nein. Nicht runtergefallen. Schwein gehabt. Aber jetzt halt, oder? Jetzt gehst da rein. Geh weiter. Ja, servus und pfiat di. Sind das Glühwürmerl? Da schnappen wir jetzt ein paar. Kann mir einen Weg erleichtern. Aha, hier heißen die also Schleichwürmerl. So ein Schmarre. Die schleichen ja nicht, die gliehen und fliegen. Also eigentlich müssten sie ja Glühfliegen heißen oder so ähnlich. A Lagerfeuer. Wer da wohl hinten is, hä? Ah, das schaut mer aa wieder verdächtig aus. Das brennen mer gleich mal nieder, das Klump da. Jetzt geh weiter, brenn schon obi. Ah, a Stor und drunter gewiss a Grab. Ja, ja, servus. Außerdem reden mer bei uns in Hyrule Boarisch, das heißt da Servus oder Pfiat di oder Habe die Ehre oder so. Nächste Schleichwürmer, die schnappen mer uns gleich. Hä? Ah, a Schleichling. Ja, sowas kann mer alleweil brauchen. Nummer Würmerl. So, jetzt schau ich mal, was das für a alter Depp da drüben is, hä? Ah, der schlaft ja, da können mer laufen. Das is doch der von vorher, oder? Ja, grüß di nachher, Habe die Ehre. Ja, schlafen tust, das hab ich jetzt aa schon gesehen. Ja, Jagen macht hungrig. Und hungrig bin ich aa alleweil. Kocht hab ich mer schon was. Magst mal probieren? Ja, nimm's halt dann nachher einmal, weil sonst steck ich's gleich wieder zurück. Ja, du Rami, du, dir wer ich nochmal was anbieten, wennst mei Kochkunst net magst. Aber kochen kannt ich jetzt trotzdem. Kannt schon noch was brauchen. Was nehmen mer denn? Ja, das und irgendein Monsterzutat, machen mer Medizin, hä? Ah, das is jetzt blöd gelaufen. Scheiße. Was kochen mer uns jetzt als nächstes, hä? Irgendwas zum Schleichen. Boah, das kannt hiehauen. Schauen mer mal. Du, du, du. Ja, bärig, sag ich. Vielleicht klappt jetzt die Medizin, hä? Geil, hat hiegehaut. Schauen mer mal, ob mer a Chili hiekriegen. Ich hab's mir ja fast denkt. Dann machen mer das gleich nochmal. Dann lass di nimmer länger stören beim Schlafen. Pfiat di, Habe die Ehre. Bis das nächste Mal. Ah, a Orchi, da mach ich mer gleich en Muckefuck draus. Oder vielleicht a Mäh zum Braten. Kannt ich mer a Brot machen. Aber ich moin, da brauch ich schon mehrer dazu, als wie bloß eine. A Wildsau, geil, die schnapp ich mer gleich. Vielleicht von da oben. Kannten aa noch aa sei. Und von da oben kannt ich ihn gut erwischen, den Eber. Aber von da drüben is vielleicht besser, da sin mer keine Asteln im Weg. Ich hör di. Ah, da bist ja schon. Brandpfeil? Na, nur normaler. Oder Eispfeil? Frieren mag ich's net, rösten mag ich's net. Na ja, gleich a Grillz. Na, doch net, das kocht mer lieber. Ja. Ja, was war jetzt das? Den hab ich ja doch Vollgas getroffen. Scheiß Bogen, ich brauch en stärkeren Bogen. Aber wenigstens is der Pfeil net verloren gegangen. Soll ich mal da nachschauen, ob's da oa gibt? Ah, na. Ah, na, nee, der is schmächtig. Und da? Und? Na, kane Oar, lassen mer's bleiben. Ja, da werd mer nix übrig bleiben, als da uffie zum Kraxeln. Okay, weiter, ihr Deppen, lasst mer mal Ruh. Ey, du Arsch! Das war jetzt net nett von dir, du Wichser, du Schierer! Dann fangen mer halt die Kraxlerei von vorn wieder an. So ein Arschloch, ey. Nächstes Mal schlag ich se alle nieder, die Deppen, die Schiechen da, diese Grischballen da. Nur Haut und Knochen, naja, net einmal e Haut haben se. So arm san se. Ganz schön mühsam, das Kraxeln. Das sag ich dir fei. Jetzt geht mer Kraft aa noch aus, bitte. Na, net. Autsch. Ah, das hat weh da. Ah, ich muss mer echt mal was überlegen für mei Kondition. Rauchen aufhören und Saufen aufhören kann schon mal aa net schaden. Probieren mer's nochmal. Vielleicht schaffen mer's jetzt. Besserer Weg vielleicht. Geh weiter. Das pack ich jetzt. Da oben is e Kanten, da kann ich mich ausruhen. Und hopp und hopp und hopp. Zieh! Na, das war ja bei die Radlfahrer. Ja, ja, doch, jetzt schaff ich's. Ja, aber ganz knapp. Boah, bin ich auspowert. San da vielleicht e paar Grashupfer oder Heuschrecken umenanner? Nein. Vielleicht andere Käferln? Aa nix. Kann ma den hochheben? Nein. Wo bin ich jetzt eigentlich? Ah, jetzt weiß ich's. Wo ich angefangen hab. Schauen ma mal, vielleicht gibt's ja noch e paar Schwammerln. Da san ja schon welche. Also, auf geht's auf den Berg. Ah, da is e Kanten, da is e Kanten. Gut, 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 gut. Da kann ich mich jetzt ausruhen. Ah, Massel gehabt. Nein, nein, nein. Ah, fix, luja, runnergefallen. Mein Link, lernst das denn, hä? Du sollst doch da net uffspringen. Normal kraxeln. Ah, da hinten is er ja, ich sieh ihn schon. Boah, schaut das kalt aus. Da wer ich mer noch was kochen müssen. Ein Königreich, ein Königreich für ein Pferd! Ja, brr, zapfig is. Jetzt geht ma schun widder Kraft aus. Zifixluier. Ja, springe ma nochmal obi. Vielleicht von derer Seite. Mei Link, net so viel springe. Schaff ich's? Schaff ich's net? Schaue ma mal. Kantert? Na, schaffe ma net. Schieße ma erscht mal die Deppen ab. Wilhelm Tell is a Scheißdreck gege mi. Ja, ja, starb bist. Solle ma nochmal uffie? Ja, schun. Da, da, da. Ja, wenn die Kraxlerei mal schneller geht, Alter. Mei, oh mei. Wann bin ich mal oben? Ah! Langsam is ein End in Sicht. Na, net! Ja, was war dann des für a Blödsinn, ha? Also, kenne ma uns drauf einige, des habts jetzt grad net gsehn. Lege ma en Mantel des Schweigens drüber, oder? Haha, du triffst mi net, du triffst mi net. Aber ich di dafür. Und gleich nochmal. Lege ma den do hinten aa nochmal um. Ah, bin zu kurz. Jetzt halt. Was? Net getroffe? Jetzt halt. Du bist jetzt aa gleich fällig. Noch einmal, dann hammer die. Und bumm. Ja, was machst denn du da, hä? Ah, mit deim blöden Schildl mache ma di jetzt so fertig. Daneben! Mist! Ah, reicht schun noch. Komm her, du Birscherl. Triffst mi net, bin schnell für di. Ich bin vielleicht net groß genug, dass du mir koi Watsch mehr geben kannst, aber ich bin schnell für di. Ja, hopp. Nochmal. Ah, scheiße, jetzt war ich zu langsam. Hopp. Du sollst an Link net hauen. Ja, ja, des kann ma alleweil brauche. Mei, en Hunger hab ich schun widder. Jetzt hole ma uns noch die Chilis und dann koche ma. Und dann tät ma spachteln. So, jetzt hole mer noch Robin Hood-Manier die Zugbrücken obi. Jetzt nemme mer noch die Schatztruh mit. Und boah, bin ich schon wieder ausgepowert. Gwant is des schon, des mit dem Markieren. Ja, dann baue mer uns halt wieder e Brückerl. Ja, Sachsen, die Zefix. Ja, was is denn des? Des schaut jetzt schon spanisch aus. Des markier mer glei. Mei, is des durch en Schneestapfer zache Sach. Ich glaub, ich sollt mehr auf die Felsen laufe. Boah, geht des zach voro. Vielleicht geht's ja da oben besser, hä? Weniger Schnee. Ja, was is denn des? Kann ja was interessant sei. Schaue mer glei mal nach. Kann mer den schmelzen, hä? Da is gewiss e Krog dahinter. Aber mit was? Feuerpfeil vielleicht, hä? Tut sich da was? Schaue mer mal. Na, des is mir jetzt bleed. Jetzt hab ich ewig gwart. Jetzt latsch ich weiter. Ah, hoffentlich kimmt ja bald der Schrein. Scheiß Wallfahrten. Vielleicht sollt ich da uffiekraxeln. Kann schneller gehn. Dum, bum, bum. Ja, gut, passt net ganz, is net ganz die Aufzugmelodie, aber ja. Ich glaub, glei hab ich's. Ich kann en Gipfel schon sehn. Ah ja, Tatsache. Da hammer en schon. Müssen wir bloß noch einifinden. Bin jetzt bloß gspannt, was auf uns zukommt. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Aha, Säulen aus Eis. Ja, das heißt wahrscheinlich, dass mir gleich was eingfrieren können. Ja, wie ich's mir denkt hab. Frag mich grad, ob man das aufheben kann. Ja, Tatsache. Nerv mich net, blöder Wächter. Schauen wir mal schnell nach, ob wir was übersehen haben. Ah, net. Und da oben is a Schatztruh. Die schnapp ich mir gleich. Ah, a Lanzen. Ja. Ah, jetzt is mei Sattel voll. Was schmeiß ich weg? Ah. Das Zweigerl da. Weil so a Lanzen, die kann man alleweil brauchen. Was is denn das? Hab ich was übersehen? Aber erscht schau ich mal da auf. Ah, schon fast da. Schauen wir bloß noch, ob's da noch was gibt. Schau mal nochmal, was das da drüben eigentlich is, ha. Was is denn das? Mei Link, du bist ja so ein Depp, ha. Da waren wir ja, das is ja der Eingang gewesen. Jetzt haben wir das auch geschafft. Ja, ja, hast du irgendwelche Zweifel gehabt? Also nachher, Servus, pfiat di. Bis zum nächsten Mal.